Selamat datang di Kalimantan Barat, sebuah wilayah yang luas dan kaya akan keberagaman. Provinsi ini adalah rumah bagi banyak suku, budaya, dan cerita hidup, termasuk mereka yang datang merantau, membangun masa depan di tanah yang baru namun ramah. Lanjut. Ini merupakan perjalanan menuju lintas perbatasan Indonesia Malaysia. Di sana kami akan berjumpa dengan komunitas Batak yang merantau di tanah Kalimantan ini. Ikuti terus perjalanan kami. Coba kalian lihat ini, guys. Ini adalah hutan Kalimantan. Di beberapa titik perjalanan ini, masih terlihat area semak dan pepohonan yang tumbuh liar. Namun secara umum, pemandangan yang paling mendominasi adalah perkebunan kelapa sawit. Barisan pohon sawit yang rapi, membentang sejauh mata memandang, telah menggantikan sebagian besar lanskap hutan yang dulu mendominasi Kalimantan. Kami melanjutkan perjalanan selama kurang lebih 40 menit. Jalan aspal yang cukup baik, meski ada bagian-bagian bergelombang yang membuat kami harus lebih berhati-hati. Menjelang petang, saat langit mulai redup, kami telah tiba di wilayah Kelompu, Kecamatan Kembayan. Luar biasa, perjalanan lancar sampai ke tujuan dengan selamat. Mantap. Luar biasa, Tuhan baik. Ini adalah HKBP Kelompu, tempat persekutuan komunitas Kristen Batak yang ada di Kelompu, Kembayan, Kalimantan Barat. Gereja ini berdiri di pinggir jalan provinsi, jalan utama yang mengarah langsung ke perbatasan negara. Di sini suasananya sangat berbeda, sunyi, tenang, hanya suara alam dan semilir angin sore yang menemani kami. Bangunan gereja dibangun dengan model rumah panggung khas masyarakat Kalimantan Barat. Tangga depan terbuat dari semen dan keramik, mengantar jemaat menuju ruang utama gereja. Seluruh bangunan terbuat dari bahan kayu, dinding papan, lantai papan, dan tiang-tiang penyangga yang menopang dari bawah, menciptakan nuansa hangat dan bersahaja. Halaman yang terbuka membaur dengan tanah dan alam sekitar. Namun, di balik tampilan luar yang biasa-biasa saja, tempat ini menyimpan kekuatan rohani yang luar biasa. Di sinilah orang-orang Batak perantau yang tinggal dan bekerja di sekitar wilayah ini berkumpul. Mereka datang bukan karena bangunan yang megah, tetapi karena di sinilah mereka menemukan kehangatan. Mereka bernyanyi bersama dalam bahasa iman mereka, mereka berdoa, saling menguatkan, dan merasakan kembali suasana kampung halaman di tengah tanah perantauan. Halo guys, ini marga apa? Hutahaean namanya. Sitorus. Sitorus. Ini marga? Hutahaean. Hutahaean. Horas. Horas. Horas Kelompu. Kelompu. Horas, Amang. Horas, Amang. Uluan. Amang Uluan. Amang Rajagukguk. Iya. Nah. Lagu. Horas. Yes. Mantap. Mantap. Guys. Rap do hita dohot amang uluanta. Uluan ni huria HKBP Kelompu. Horas, Amang. Ya, Amang Sintua Rajagukguk. Jadi, Amang, taon sadia do garejanta on jongjong? 2005. 2005, te. Di meja, di atas meja. Saonari nga piga KK? 32. 32. Angka aha do karejo ni ruasta dison? Petani. Petani. Karyawan, alai nga godang angka na pensiun. Inang Sintua Dolok Saribu. Boru Dolok Saribu. Amang Sihombing. Susah berkata-kata, Mang. Susah berkata-kata, Mang. Oh. Ba na penting ba sehat-sehat. Sehat-sehat, semangat. Dalam pelayanan. Nang pe so adong ro dope full timer di huria HKBP Kilumpu, tetap semangat dalam pelayanan di gereja HKBP Kilumpu. Horas. Oh, semangat, semangat. Kita jumpa dengan satu kampung kita, sahuta Pardolok Sanggul. Di Kalimantan Barat, ya, Amang? Kalimantan Barat. Hami ma angka pangaranto na manombang di Kalimantan Barat. Ina sedih, Nang? Inang? Sian Siantar. Oh, sian Dari Siantar, ya. Alai kota ni di pe, Amang. Kota do hita, di kota do hita. Jadi, taon sadia ma namboru ro tuson? 2003. 2003, Mas. 2003, berarti saat sonari 22 taon. 22 taon. Rata-rata TP-TP do ate. Kebanyakan angka pangaranto. Buka, awal buka PTP tong, di gudang ro tuson angka pangaranto i langsung ke PTP. Iyalah. Alani gudang ni halak Batak i songon patung HKBP ni. Oh, on ma HKBP tahun 2004. Tahun 2004. Iya, 2004 langsung. Iya, pas 2004. Alai Inang, taon sadia ro tuson? 2019. 2019. Berarti baru dope. Amang? Taon sadia tuson? So boto be. Liling ra au tuson. Na botari dope ra au tuson au. Kita mulai, guys, supaya bisa berangkat. Ayo. Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Didok tu hita, asa ro manopot joujou gokhon ni Debata. Manggohi gokhon dohot joujou ni Debata di na mauas male hita di hadirionta tarlumobi di tondi i, laho mampargogohon hita mandalani ngolu siganup ari. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Amanta dohot parsaoran ni Tondi Parbadia i ma na mandongani hamu saluhutna. Aha do minumta, Inang? Na bro. Daun ubi tumbu. Wih. Usai ibadah malam, suasana berlanjut ke persekutuan yang tak kalah hangat, yaitu makan bersama. Ini bukan sekedar tentang makanan. Ini adalah momen berbagi, momen saling menyapa, bertukar cerita, dan mempererat ikatan sebagai satu keluarga dalam Tuhan. Sebelum pulang, kaum ibu atau punguan ina melaksanakan latihan bernyanyi. Mereka memanfaatkan waktu perjumpaan untuk berlatih nyanyian yang akan dinyanyikan di ibadah Minggu. Dah. Oke, berangkat ma hita. Aduh. Capek semua nih. Peregangan. Peregangan.